No täitsa kenad puurid muidu. Nii, siia siis enne kui need kupu ära puuristame, siin on niuksed õnarad. Siia pannakse sisse sööt. Pannakse sööt sisse ja noh, praegu on poes ka sööta müüa nii palju kui kulub. Kui te lähete näiteks Võrru, Talmetil on seal kilode või sadade kilode kaupa on seda sööta seal riiulis. Pidi osas olema. Mis nimega see sööt on? Mingi api. Ja ei, tal oli jah mingi api. Apifonda. Hakkas peale, aga ma jah. Nii et ühesõnaga... Kõik need fondad kõlbuvad. Jah. Nii. Vist oligi apifonda. Apifonda oligi. Ja siin on siis niimoodi, et need kohad, siin on väiksed, kuhu see sööt tuleb sisse panna, aga noa otsaga annab siia äkki panna. Näete, täna on nii palju külm, et see sööt on ka siin ära väga kõvasti tahkestunud. Nii. Nüüd sellest on nüüd see hea, et nüüd kui, et siin ema ei saa siin päris söödaga ennast nii väga ära määrida, kuna need vahed on hästi väiksed ja see tuleb vaadata, et see keskkoht jääksigi puhtaks. Muidu teinekord juhtub niimoodi, et kui see sööt ka on natuke vedela võitu, siis ema määrib ennast ära ja selle sula sööda sees määrib ära ennast ja lihtsalt lämbub ära. Tal need traheed lähevad seda sööta täis ja lämbub lihtsalt ära ja pärast vaatan, mis viga ema ära suurt puuri. Viga selles, et sööt on liiga kõva. No siin on praegu täna on jahe. Mul on oma tehtud sööt. Tähendab kristalliseerunud mesi ja tuhksuhkur. Nii et praegu on ta hästi kõva. Aga ta võiks natuke pehmem olla. Aga ühesõnaga nõue on niimoodi, kui te selle sööda valmis teete ja siis veeretate niisuguse kuuli ja panete kööki laua peale, siis ööpäeva vältel ta ei tohi laiali vajuda. Võib-olla alt natukene läheb siledamaks, aga üldiselt laiali vajuda ei tohi, siis on paras sööt. Ja kui ta laiali vajub, siis segate lihtsalt tuhksuhkrut juure. Ja siis saab niimoodi sest asjast. Umbes kogus, mis vahekord on? Vahekord on, oleneb muidugi meest. Kristalliseerunud mesi, siis tuleb kuskil umbes 1 osa mett ja 4 osa tuhksuhkrut. 4–5. Aga kui on vedelmesi, värsket vuuritatud mesi, siis on 1 osa mett ja 6 osa tuhksuhkrut. Umbes. Ja kui ta on, mesi on nagu suurema veesisaldus, läheb suhkrut rohkem. Ja nüüd, kui on ära söödastatud see puurikene, siis ei ole muud mitte midagi, siis lükatakse puur siia peale. Tähendab puuristamine selle viguriga, selle Nikoo järgi. Puuristamine hästi lihtne. Tähendab, meie ei võtagi seda, ei hakka teda üldse kantima ja seda ohtu ka ei ole. Eriti näiteks, kui see on see kasvatusraam on siin ülemised, mis on liikumatud sinna pandud, pistame lihtsalt see puuri siia otsa. Nii. Ja on asi lahendatud. Emad kooruvad. Ja siis võtame ta sealt ära, aga muidugi see vahejupp on tehtud niimoodi, et teoreetiliselt ema ei tohiks siit läbi pääseda. Ei tohiks. Aga kui on ikka niisugune niru ema, kurivaim tuleb läbi. Ma arvan, et tuleb. Ma ei tea, kogemust ei ole, aga näed kui niisugune jublakas. Ja need on siis sedasi, et need alused kinnitaks siis täitsa jäigalt sinna liistu külge kuuma vaheauruga ja siis pannakse paika. Aga ma ei ole saanud pihta ja ei oska ka, mis kuuma ma siis saan ja millega ma teda pihustan. Tähendab, see on jälle oma, et on vajapuud, millega ma saan siis pihustada, et panen siis need kuskile. Jenteril on see pehme, see on kõva. Ei ole Jenteril ka kõva. Jaa, Jenteril kõva. Jenteril oli need vanad olid niisugust pehmemad, aga praegused need uued, need on täitsa kõvad ja ei kannata temperatuuri ka. Nii et võib-olla tõesti või kas ma sain nüüd õieti aru, et võib-olla siis ütled panna need kupu algmine ja pihustada siit seda vahaauru või kuuma vaha siit poolt. Aga muidu, kuidas sa sinna teda, võib ju ka nii teha,
et lihtsalt kasta ükshaaval sisse nad sinna sulavahasse hästi korraks ainult nii ja mitte pikalt hoida, et võib-olla tõesti saab, aga muidu ütleme näiteks teha päris vahasse kunstkupu. Ma kardan, et seda on üsna tülikas siia panna nii kaua, kuni mida topime, ta läheb pehmeks ja deformeerub jälle. Et ilmselt peab ikka baasiks olema see kupu alge, aga selle miskit moodi vahaga ära katma. Et võib-olla siis hakkab ema ka nagu parema meelega siia peale munema. Kooraamil on siin üleval emapuur. Nii et seda kooraami saab kasutada ka niimoodi, et me võtame selle ema ja paneme tema, tähendab, võõrasse peresse, kust on ema enne eemaldatud ja siia ülesse saab panna siis nagu ema, siia pannakse sööt, nii, sööt ja siis need peremesilased, kus me selle paneme, need siis ise päästavad selle ema siit pika peale lahti ja võtavad omaks ja käsevad munema hakata. Nii, et jenteril seda võimalust ei ole, tähendab, jenteril peab panema kohe ema peale ja samasse peresse, kus ta enne oli, nii et siin on, ja näete, auk ka on sinna tehtud, et ema saab siis siit august sisse puhuda. Jenteril on keskel niisugune suurem auk, kus käib kaanega, väikse kaanega kinni, nii et sealt tuleb ema sisse lasta, aga siin saab ema siis selle ema piibuga siia sisse puhuda tema, näete. Nii, see ema piip on siukene, et kui nüüd ema on kinni püütud, paneme siin punni ette, selle punni võtame ära, selle ka võtame ära, nii, ja nüüd puhume ema sinna sisse, nii, niimoodi. Ja ema läheb. Muidugi selle ema püüdmispiibuga on ka jälle lugu sedasi, et noh, eks need tootjad tihti peale nad, noh, ei ole ise mesinikud ja noh, see kork ja auguga kork ja see on puha oma tehtud. Ega algselt seda ei olnud, müüakse neid niimoodi, näete, poroloonist punn on siin ees ja teine kummist punn on seal. No aga kui mul on siin nüüd mesilased sees, olgu siis ema või siis ka need töömesilased, mis ma tahan panna emale saate mesilasteks, nad kurjad vaimud ei lähe siit välja vabatahtlikult. Nii. Mõni kõnnib siia poole, mõni sinna poole, aga kui mul on ikka see võimalus, et ma pistan näiteks, kui on ka see, et ma tahan saatepuuri panna või ka ütleme, et titoovipuuri seda mesilase ema ja talle mõnda saate mesilast ka, siis ma panen lihtsalt selle toru siit otsapidi sisse. Toru otsapidi sisse ja puhul. Nii. Ainult seda peab vaatama, et ema likki pea oleks sinnapoole. Muidu võib juhtuda lihtsalt, kui ema on selle koha peal ja väga kõvasti puhuda, siis võib ema 2 korra käärata. Jah, tal on keskkoht peenike küll, aga mine tea, jäkki teeb haiget. Ja puhume ja ema läheb lopsti siia ja see siiber ette ja kogu lugu. Ja teine asi see, et näiteks saate puuri töömesilisi panna. Täpselt samamoodi võtan siis kärje pealt, ajan siit nii palju sisse, 5, 10, 15, eks ole, panen selle peale ja nüüd mul on siis hea panna siis saate mesilased, näiteks saatepuur. Muide, see on ka Nikko emapuur, saatepuur ja see on tehtud nüüd paremini. Et nendel on eraldi auk seal, kus saab, noh, ta on veidikene võiks laiem see auk olla. Aga tähendab, saab ka panna niimoodi, et siit saab saate mesilase ilus sisse puhuda. Nii, ja lähevad lubinad sisse. Ema tuleb enne panna. Nii. Ja on väga hea, aga on ka osa puuri jälle niimoodi. See on ka Nikko puur, sellele on väga ebamugav, noh, siia poole, kus see luugikene on. See on nüüd mõeldud korduskasutamisega, see luuk peab siia kinni jääma, aga ta ei jää. No olgu see selleks, aga näiteks niimoodi siia pannakse sööt. Nii, sellest luugist meil 12. Nii, nüüd, kui me tahame siitpoolt panna, siitpoolt nüüd ema sisse panna siia, no tähendab, me peame siit väga täpselt sihtima teda ja siia pöidla ette panema ja siis puhkama. Nii,
Nii et see on tükimaad keerukam, kuigi jah, näed, tootja on mõtlenud igasugused vigureid välja, et hinda üles lüüa. Näete, siin on niisugune aasakene küljes, et me saaksime ta riputada sinna raamide vahele. Siis on siin mingisugused hiinavigurid küljes veel, siia pannakse naelakene ja siis pannakse tema sedasi raamide vahele ja nii edasi. Nii et nad ei ole, see on taanlase, põhimõtteliselt taanlase Hanseni taru koopia. Ma ei täpselt ei oska ütelda, kas ta just suurus täpselt sama on, ainult et Hansenil olid siin niisugused pulgad sees, kuhu mesilane kärje ehitas. Siis meie mehed nuputasid välja, et ta ei oleks päris plagiaat, et Hansen ei saaks nüüd ära pahandada eestlaste peale. Siis tehti niisugune laelaud ja näete, siit käib siis nagu raamat lahti. Nii, siia sulatakse siis väike kärjepõhja ribakene külge niimoodi ja pannakse siis sedasi kohale. Siin on auk, kus saab kupu sisse panna, aga nemad ei küsinud minu käest. Mina oleks ütelnud, et tehke kandiline auk. Nii. Mitte ümmargune. Milles on asi? Tähendab, kupu peale teha paarumisperet, noortest mesilastest, on väga suur risk. Juhtub neid mesilasi natukene vähem olema, mis nemad teevad? Paned ema kupusid august sisse küll ilusti, nii. Aga mesilased, kui neid juhtub vähe olevat, neil on külm ja nemad kobivad siia söödaruumi. Nii. Muidugi, kui söödaruum panna üleni täis kandit, siis nad sinna minna ei saa. Aga nii palju jälle panna ei ole sügavat mõtet. Ja mina ei pane kandit üldse, mina panen tavalise suhkru. Nii. Võtan perenaise tagant, ajan tavalist peenikest suhkrut. Nii. Panen kilekotti, panen selle kilekotiga siia sisse ja valan umbes pool klaasi vett peale. Nii. Aga põhiline on see, et see söödaruum oleks täis. Et sinna mesilane ära kobida ei saaks. Siis võib teha kupuga. Aga muidu parem on alati teha esimene kord teha emaga. Kui on noor ema koornud, tähendab selle, mida ma räägin, et peab olema siis ikkagi niimoodi, et siin peaks olema kandiline auk, kust me saame titoovi puuri sisse pista. Selle noore koornud emaga. Nii. Ja siis need mesilased askeldavad selle ümber ja läheb asi korda. Aga miks? Ma olen teinud niimoodi, siis õnnestub, kui ma olen teinud sedasi, et ma olen pannud need puurid noorte emadega. Olen pannud siia kärjekande kasti ja siia ma siis teen selle kogun, vaat selle paarumisperede jaoks mesilasi. Kogun mesilasi, nii. No ütleme, et siin on siis, panen selle kupumoori või tähendab puuridega selle raami siia sisse, nii, kus on noored emad koorunud ja nüüd. Ja siia pühin siis ütleme, et teistest peredest ilmtingimata lõuna ajal kuskil 2-3 ajal, kui vanem lennumesilane või vanem tarumesilane on juba lendama läinud ja pühin sealt siis noori mesilasi siia peale. Nii, noori mesilasi siia peale. Nii, nemad kogunevad siia ääre alla. Ja neid muid raame ei ole, ainult üks raam on selle kuppudega või puuridega on seal ja siis on niimoodi, et need kobivad sinna ääre alla. Miks auk on? Muidu nad tulevad üle ääre välja. Aga siis nad lähevad sinna ääre alla varjule ja seal on nüüd see raam, kus on need puuristatud emad peal. Kobivad sinna. Ja nüüd lasen seista sellel kuni järgmise päevani. Vaata, siis ma võtan sealt küll ema, lasen kohe lahti, viskan need noored emad kulbiga sinna, või noored mesilad kulbiga sinna tarru ja siis panen ema ka kohe, siis tõesti probleemi ei ole. Aga kui ma võtan, ütlevad, eraldi puurist ja panen sinna, on ebaõnnestumised, võtavad maha. Me siis vaatame neid puure, mille ümber siis need noored mesilad seal on kogunenud selle ööga. Nii. Mõnel on nihukene suur kobar ümber, mõnel on vähe, tead, eks ole. Ma olen naernud, et ma need, kus on suur kobar ümber, et sellest tuleb hea ema, ma olen endale jätnud. Teised, olen sõpradele maha müünud. Pannud tiku otsaga,
tiku otsaga olen pannud sinna kupule, kust on ema veel koorumata. Tiku otsaga sinna piisiks ja piisased apiroid. Nii. Küll kobarduvad ilusti ümber. Ja see apiroil on ikka jah, niukene, ta on kunstlik ema feromoon. Kunstlik ema lõhn on. Ja ma mäletan, noh, ma ei tea, kust Ellamaa teda hankis. Mina ei olnud teda saanudki veel ja läksin Ellamaa poole ja tema näitab. Tal oli pandud traktori käru peale paarumistarukene, pisikene paarumistarukene, mesist käisid sisse välja ja ütles, et tule, ma näitan sulle ühte asja. Nii. Ja näitas, nii, pannud need kärjeribakesed siia, niimoodi, ja mesilased käisid, tulid kuskilt mööda minnes, eks ole, tulid ja läksid siia sisse, nii. Ja Lembit ütled, ma näitasin, nad ehitavad kärge. Ema ei ole ega midagi ei olnud ka ema. Sees oli üks 25 mesilast ja seda kärjeribakest oli näha, et nad seda juba oli hakanud nakitsema, hakanud ehitama. Kooruvad, teevad märgid kohe peale ja pidi hästi hea olema. Nii, selge. Tähendab, kui noor ema äsja koorub temale märki selga teha on tõesti suhteliselt lihtne. Nii. Ja tema ei lange koomasse. Teed märgi selga, lased lahti sinna sama paarumisperesse ja on asi ilus, ta käib paarumas ka märgiga ära ja tuleb tagasi, on teda lihtsam üles leida ja kõike puha. Aga kui nüüd ütleme, et on paarunud ema, juba muneja ema ja sellele märki hakata selga tegema. Nii, osa emadest minestavad ära ja sedasi, et viskab jalad sirgu ja on pikali maas ja ainult vaatad taga keha õige natukene liigub, et hing on sees. Ja siis ta seal ütleme 4-5 minutit sedasi on ehmunud seal ja pikali maas ja siis hakkab liigutama. Ma algul ehmatasin ära, et kurivaimed, et nüüd tapsin ema ära, et võtsin teine sama lugu. Nii. Aga see on tal kaitserefleks, ütleme, et paarunud ema, kui hakkad teda märgistama, see on ikka nagu ahistamine ja selle vastu on temal siis see võte, et ta nagu viskab pikali ja teestleb surnut. Nii. 3 niisugust meetodit. Üks on kõige lihtsam minu meelest, on pliiatsiga märgistamine. Mina ajasin nüüd juba tagasi varakevadest peale, tähendab mesilasemade märgistamise pliiatsid, rohelist, tänavu on roheline värv. Spetsiaalne või? Kuidas? Spetsiaalne pliiats. Spetsiaalne pliiats on, jah, näete niisugune. Ei olegi midagi muud. Ema jookseb ringi kärje peal, sellega püüab kinni ja nüüd passib selle aja, millal siis see ema nüüd õiget pidi on siin. Ja nüüd vajutab õrnalt vajutab seda ema siia võrgu vastu, et see turjakilp satub ilusti siia võrgu silma kohale ja teeb selle pliiatsiga märgi talle turja peale. Natuke peab pliiatsit nagu keerama. Kui lihtsalt niisama täpp peale panna, siis see ei jää hästi pidama. Aga natukene tuleb keerata, niimoodi. No nii, et auku ei tulnud tulla või? Ei, auku ei tohi turja peale tulla. See oli vanasti, kui meil on ka see puur ja siis paneme emale selga, tähendab, kas plekist, mitte plekist, aga fooliumist või siis ka plastmassist värvilise sellise kettakese või setoonikese. Litri, jah. Ja nüüd aga sellega on nüüd niimoodi, sellega peab olema hästi kiire ja minu arust, et minul tuleb ühte kätt puudu. 3 kätt peaks olema, siis liiga tahke, sellega ei saa teha. Käisin poes, küsisin Talmeti käest Võrust, et kas sul on lahustit selle jaoks. Talmetil ei olnud, Jaaniski käest pole veel küsinud ja nüüd ma ei teagi, need ühesõnaga selle liimiga ei saa. Ja sellega on siis väga lihtne, selle liimiga. Ema paneb täpselt samamoodi siia, nii, nüüd see liimipotikene tuleb teha lahti, nii, ja see siit, vaadake, kus me neid litreid võtame, see tuleb teha ka lahti. Muide, see on ka Jenteri, see on selle vana Karl Jenteri kingitus, tema selle mulle kunagi kinkis, kui ta Eestis käis.
nii et see on kingitus ja need litrid on siis seal ilusti niisuguse aluse sees ja on selles järjekorras nagu see värvid käivad, tänavu tuleb roheline ja siis ei ole midagi muud, võtab siit võtab naksti selle liimi, paneb nüüd emale siia turja kilbi peale selle liimi ja nüüd sama tikuga ei või võtta, peab teine tikk peab olema ja teise tikuga võtab siis, teeb keele peal märjaks ja nüüd võtab teise tikuga, võtab siit selle, näete, saab ühe kettakese kätte või litri kätte ja paneb selle naksti sinna liimi peale. Ma räägin, et üks käsi on puudu, et kui ma saaks teha, et ma ei peaks seda tikku vahetama. See rohelise värvi, no mul ei ole nii palju aastas vaja, siin on, noh, jätkub veel lastele ka see värvi. Aga jällegi on sama lugu, et need värvitootjad, need, näete, pintsel suur, tead nagu maalripintsel. No sellega ei saa emale ju märki selga teha. Või siis kui ma hakkan sellega tegema, siis on niimoodi, et siis ma määrin selle värgi hirmsasti ära. See on nüüd Rosenbergi värv, aga selle on ta ise seganud, sinisest ja kollasest. Ja nüüd on niisugune jama, et nüüd ta ei ole roheline ja ta ei ole ka kollane, ei ole sinine ka. Nii. Ja siis on sedasi, et noh, kui hakata nüüd pulgaga segama või mingi tikuga segama, no me raiskame see värvi ilmatu palju ära, iga kord jääb tiku külge ju. Nii, viska tikk minema. Aga siis on, vaata jälle on lahustit vaja, siin lahustit vähe, aga siin on ka see pintsel, aga siin on natuke arukam, pintslikarvad on lühemaks tehtud. Nii et hädapärast sellega saab teha märgiselga küll, aga keerata, nagu ma näitasin selle ambaorgiga, keerata sellega ei saa, siis on välja lõigatud niisugune kettakene auk sees ja õngetamiilist tehtud siis see võrk sinna peale. Ja vaata, sa enne ütlesid jah, et pehme poroloon alla, siis käiski see asi niimoodi. Poroloon nuustik, nii, saunapäeval ei saanud kasutada, siis oli ta saunasametis, aga muudel päevadel oli ta vaba, nii, panid ema sinna porolooni peale, selle siia peale, niimoodi, täpselt samamoodi. Ühe käega natuke fikseerisid seda võrku seal peal ja teise käega värviga tegid siis emale märgi selga. See on nüüd vana Jenteri enda leiutis. Tema ka ei saa. Tema ütleb niimoodi, et sellega võtad ema nüüd kinni. Nii. Tähendab, ema võetakse tagant poolt, ema tagakeha jääb siia ja nüüd tiibade alt, nende kahe sarvega, tiibade alt pigistatakse ema rindmik siis siia vahele, nii. Kruviga saab siis reguleerida, vaata mõni ema hakkab kiljuma, siis lased natuke järgi, nii. Ja kes vait on, noh siis pigistad kõvemini, nii. Aga kes kiljuma hakkab, laseb järgi, nii. Ja siis ema võetakse sinna vahele, esiteks sellega niimoodi ema vahele võtta, et tiibade alt, tagant poolt ja rindmik, mina küll ei saa. Surnud ema. Jah. No mis ma surnud evast läheb märgida. Jällegi sakslasele ka need pulgad peale tehtud, siia pannakse siis kärjepõhi ribakene vahele ja läheb siis sellega läheb siis sisse. Ja mis siin veel pluss on see, võrreldes nüüd meie meeste tehtuga, et siia saab panna ka vedelat sööta, see peab kinni. Vaata, meie meeste omal on niimoodi, et on lihtsalt lükatud vahele, see vineerist vahesein ja see vedelat sööta kinni ei pea. Tähendab, algul, kui see perekene formeerub, tekib oma pere tunne, siis alati on parem, kui siia panna natukene vedelat sööta, aga siis peab muidugi parve peale tegema või panema põhku siia. Nii. Et nad vesilt sinna ära jupuks. Nii. Ja panna tilgakene siia, noh, ma ei tea, no kui tilgakene, no võib-olla 50 millin. No kõva vallavanema lõuatäis panna siia seda suhkrusiirupit. Ja siis on sakslane veel välja mõelnud ühe vigura. Tähendab teise korpusega pääl. Kahe korpusega, näe. Kahe korpusega, nii. Muide, see korpus sobib sinna ka peale hästi. Sellepärast nendel ülemistel korpustel, noh nagu ei ole, seda söödanõud ei ole. No siin on juba kärjeribad sees ja see istub ilusti sinna peale. Nii, isus siia peale ja milles see pluss on selles, et kui ta seal, ega selles ei saa üle 2 nädala pidada ema. Ära paarunud maksimum 2 nädalat, siis on niimoodi, et tal ei ole enam munemise ruumi ja nendes, mis oli see Eesti oma,
see on niimoodi, et kui siin munemise ruumi ei ole, hakkab sülemlema. Näh, kus ta siis on nüüd? Läinud juba. Ei ole ema sees. Peab olema. On nurgas, all nurgas. All jah, põhjal. Kollane täpp peab seljas olema. Ma vaatan, et siin täppi ei näe, aga suur on küll. Seal on teid ja saatjad kasvanud. Kollane täpp ja 6 jalga all, see on ema. Ei ole, need tolmuga on need noed ja nad on ise ka üks kollas. Vaatame enne sinnapoole siis. Tohoo kuri on, kuidas ma siis lahti lasin. Selle ema jälle ja ma panin, et noh, siis on täna Näe olemas. Seal on nähe. Kupu alge ka on. Ema on säärdunud. Jah. Nii, kes see teeb mul tikkudest tühjaks selle topsi? Anna mulle. Mul tikud otsas kohe. See on nüüd niisugune vigur, et nüüd laseme selle ema ka siia lahti. No mene nüüd. Näh. Ei taha välja tullagi. Ei taha. Näpuküles on. Näpuküles, jah. Kus sa lähed nüüd? Kus sa lähed? Tõuseb lendu. Ei tõuse. See ei tõuse. Tiivad ära lõigatud ei ole. Ei ole. Mina ei lõika tiiba. Ma võin tikku tagasi anda. Jah, tikut võib tagasi anda. Nii nagu moos. Ja nüüd panime siis tema siia. Näed, teine kaas tuli ära ja ema tuleb. Kodus olema. Ei pruugi olla. Igaüks käib vaatamas. Siin on juba väikesed sees. Kotiriia, see on vana kartulikott. Tähendab, kartulit pole sisse panna, kartulit keegi ei taha. Ma vaatan, kus ma selle olen. Peagi, ega itaallane ei ole punane, ega see värv ei ole nii määrav. Tähendab, itaallast on heledamat ja tumedamat. See, mis me seal enne panime sinna Nikoraami peale munema. Ja tema oli 70... Oota, ega sul siin ema sees ei ole praegu? Ei ole ema sees, ma räägin, et ema on seal. Ja ma tahan kuppe otsi, sest muidu nad ei võta mul seda vastu, mis ma siia panen neile. Ja siis oli niimoodi, et tema oli ka 70-aastane mees ja äkki tuli tal tahtmine võtta noor naine. Ja võttis niisuguse 35-aastase naise. Ja siis vanamees suvel, kui sai jaole kuskil leseaue. No siin on nüüd jenter. Ja nüüd on sedasi, et jenteri pealt, vaata siin peab nüüd punase täpuga ema olema, kui ta jalga pole jälle lasknud. Aga mesi on sisse kantud. On jah, on siin. On ja, näed, ema on siin. Näed, ema on siin. Siin on nõelad kõik ära korjatud. Need on jah, kõigil on nõelad on amputeeritud. Mesilased, näed, tema seal. Nüüd me laseme ta, paneme korraks tagasi. Ja laseme tal ära minna. Siit võtma pulgaga. Nii. Mis siin on? Näete? No on noor silm. Midagi on, aga Midagi on. Oleks meest raavast, näeks kohe. Nii. Siin on vagel. Ja päris paras. Noh, kes näeb? Ma pean kaugele. Luuk peab olema. Jah, luuk peab olema. Ei, see on üks videolutükk. Vagel on, ma näen ära. Nüüd sina ka. Ma ei näe, mul pole ei näe. Noh. Kindlad kohe vagel. Siin on natuke suurem. Ja nüüd selle vaglaga tehakse niimoodi. See pannakse siia auku. Nii. Ja nüüd läheb siia. Naksti. Ja nüüd on külm ei ole. No tähendab, siin on niimoodi, muidu oleks külm küll, aga kuigi palju see on veel hoiab sooja kinni. See on niisugune jah, et ta paugu pealt kohe maha ei jahtu. Näed, siin ka vaglakene. Ja näed, käib nüüd niimoodi. No peab natuke keerama, siis ta läheb ilusti. Ja meil läks selle asjaga siis, ma ei tea, oma kõva tund. No eks nad muidugi jahtusid ära ja ma mõtlesin, no nüüd, et see laar on kõik aia taga. Et siit on ka kohe vagel tulemast, et muna oli juba toite piinu pannud. Ja siis oligi... Üleval on ikka soem, üleval tulevad paremini. See küll. Nii. Kus ajast, kui me vaklu ringi tõstsime. Nüüd selle aja sees on näed nemad kogunenud sinna ilusti hulganisti kobarasse kokku.
nüüd paneme selle siia vahele. Nii. Ja läheb kohe ehitusahti. Kohe läheb, kohe nad hakkavad seda emasid tegema. Tõmbame selle, need kärjetänavad ka enam-vähem õigeks ja ongi kõik.